Bibi, lagot ka. Umanda ka sa prangko. Ang pagkikita namin ni Bibi. Ayan siya, naka yellow green na cap. It's time to prank Bibi. Fight, fight, Bibi! Susunod ng mga pamangkin ko na ipaprank. Pau Pau and Jaja. Hayala, good luck. It's a prank! Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Sino yan? Tapos na rin. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Ay na. Prank naman natin si Atomers. Hindi ka mag-gisi at ikaw mag-gisi. Sumasala-sala ka mo. This boy. Oh no, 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 no. It's a prank! Success! Dinalapasay ko dali at alin naman ang ini.